Inuushow. Aluu. Unnuk manna Inuushow allaanerulaartoq aallakaatissavarput. Tassanilu qanoq suleriusaqarnersiuk ilaatigut paasisaqarfigilaarniassagassiuk. Suu, tassa takusussaavarput allaffitsinni sulerisarnersugut. Taavalu ullup ingerlanerani suut suliarisarnerigut. Ja. Aamma ilaatigut aallakaatitsisarfitsinnut isilaarumaarpugut, tassanilu raatiukkoortariaaserput aamma takusaqarfigissavarput ilanngutassianillu allanik aamma takusaqarumaarluta. Isiginnaarluarisi. Takuuk. Tassa uanga Pipaluk Egede Poulsenimik ateqarpunga. Aggustimi 35-liissaanga maanilu meeqqanut inuusuttunullu aaqqissuisoqarfimmi aaqqissuisuuvunga. Tusagassiortutut ilinniarsimavunga. Good morning. Good morning. Morning. Qarluarpisi? Ja. Tallimanngormat aallakaatitsigassi suna iluatsippa? Qiimanarsuarluni, soorlu assigiinngitsut sammeriaratsigit. Arlaannik tulliani pitsaanerulaarsinnaasunik eqqaasassavarput. Asuki-naamik aamma timerluaratsigu qanoq. Taakku takissusissaat naammakkami. Ajorpasinngitsorujuuvoq. Kisianni soorunami paquminalaarpoq maliapersoratsigu kisianni ajunngilaq. Ulluinnarni akisussaaffigivara raatiukkut TV-kkullu aallakaatitassiat ajunngitsumik suliarineqarnissaat, oqaatsit KNR-imi malitassagut assigiinngitsorpassuillu ajunngitsumik malillugit suliaasimanersut, suliaasimanissaat tassa akisussaaffigisarpara. Taavalu aamma saniatigut aallakaatitseqataasarpunga. Ulluinnarnilu maani ingerlanerput suliffitsinni eqqortumik taavalu piffissaq eqqorlugu aallakaatitassiat suliarineqarnissaat aamma akisussaaffigalugu. Taava tassa ullaat tamaasa ataatsimiittarpugut ullormut pisussat eqqartorlugit. Allaqqasarput, imaluunniit allaqqareerput piareersarnikuugatsigit, ullut tamaasa sammisassat suut sammisassanerlugit. Ikasarfik erniinnaq immiuttussaavarsi raatiumut. Taanna coronamut tunngassaaq. Eqqarsaatigereerpisi immaqa sumut qanoq tunngakannissanersoq? Feriartuusaarluta. Aamma aappaa feriarniaraluartoq, aappaa Nuummut tikikkaluartoq taassuma tamarmi tusaaq. Taava maanilu uagut aallakaatitsissaaq ualerup. Pingasut. Tassani livertussaagatta Facebookikkut. Taava eqqarsarpunga apeqqutiginiarlugu tusarnaartunut. Coronamut illit kapitikkusuppit? Ullaakkut ataatsimiikkaangatta kiap suut suliarissanerai, kikkut apersorneqassanersut, apeqqutaalluni inuiaqatigiinni susoqarnersoq. Tamarmik inississortarpagut, taava immiussisarpugut, raatiumullu ualikkut aallakaatitsinissatsinnik aamma piareersartarluta. Maali takoreerparput tassa. Wow. Matu matoqiu takoreerparput. Una inuusuttunut aallakaatitassiarput aliikkutassiaanerugami. Aliikkutassiaanissaa pingaartittarparput. Soorlu quianarsinnaasut. Taavalu quiassuarnermut tunngasut. Tassa qallunaatut taallugu satire. Soorunami trænertarsimagaluaruma. Ersinikujuttut, inuusuttunut tulluartut. Tassa taakkua sammisarpagut. Sivisuumik eqqarsarnikuuvoq qanoq ateqassanersoq, suut sammisassanerlugit. Taava ukiakkut septembarimi aallartinnissatta tungaanut naqqaniit qanoq imaqartassaneri immersorujoornikuuagut. Siullermik inuusussivoq. Soorlu assigiinngitsunik atissaanik siunnersuuteqarnikuuvoq imaluunniit aalajangerneq ajulerluta. Taava Pipalullu suleqatikorpullu torrallaavillugu taanna hashtaggeq inuussivoq aalajangiuppaa, imaluunniit aalajangiupparput. Siullermik inuusussiuisussaagaluarluni kisianni takivallaarluni. Taava tulluartiivillugu inuussivoq taamatut. Tusaajuminariarmat taama ateqarnissaa aalajangiupparput. Sivisoorujussuarmik nalunikuuara sunngorniassanerlunga. Kisianni nalunngittuaannarnikuuara mikisuullungali filmerneq nuannarisorujussuullugu. Taava tassanngaanniit ujartut ilernikuuvunga taavami qanoq taanna sunngorniutinnut ilanngutissavara qanammilerpa. Taava ujartuillunga internettikkut sunngorsinnaavunga filmit tungaatigut taava tassa qinnuteqarpunga Danmarkimi Viborgimi teknikeritut taava akuerisaallunga. Ajunngilaq. Massakkullu takulerparput Ghost Trackers immikkoortoq Pingajuat. Ghost Trackers maaniippugut aasiit. Tassa maaniippugut inersuarmi assigiittorpassuarnik atortulimmik. Sooruna filmiliorpinga? Aa, suli ikinngilaq. Aatsaat ingerlaannaq. Nå, ima, tassa maaniippugut kaluuttaleqqaarattali, tassa ima kaluuttaleqqaaramali. Manna misigisaqaqqaarfiginikuugakku, taamaattumik misissuisaleramali, tassa maani misissuisoqartarnikuuvunga. Periarfissaqarattalu, tassa ingerlaannaq uanga angernikuuvunga. Yes. Ikunga. Ava, ikunga. Tassa massakkut maaniippugut. Assigiinngitsunik tassa maani takusaqarnikuuvunga, siullermik takoqqaarnikuuara arnaq. Arnaarpasittorujussuusoq takisuumik kjolilik. Qamunngalaarniartunga. Takusinnaavarsi taartuinnaasa kisianni taqqamani. Taqqamani misigisaqaqqaarnikuugama taamaattumik manna siulliunniarpara takuniarlugu arlaannik. Maani takusaqarsinnaanerlunga, misigisaqarsinnaanerlunga. Soorlu takusinnaavarsi taartuinnaasoq, naatupik. Aap, ajunngilaq. Wow. Takumanna. Sunaana. Altså. Wow, takuuk. Ai. Tusaavisi. Tusaasaqarpunga. Immaqa. Inuk. Inuk. Immaqaana Inuk qamungarsi. Tassa massakkut suli misigisaqanngilanga. Taanna aamma assigiinngitsunik nassuiaatissartaqartarpoq. Soorlu sumiiffik kaluiffiusartoq orniffigisaq pingaaruteqartorujussuuvoq allanngortiterinaveersaarnissaq. Taanna aliortukkat kaluillu taanna ingerlaannaq malugisaramikku. Taava misigileraangamik arlaannik tassa misissuiffigineqalerlutik toqqorsinnaasarput. Imaluunniit iliuuserisartagaa annikillilluni isaasalerlugu. Taava kingusinnaasaq sakkortuneq. Tassa qamani misigisaqaqqammerpugut sakkortungaatsialaartumik. Taamaammat uppernarsivara tassa ajortoqartoq taqqamani. Illit nalunngivillugu ajortoqaruloortoq. Uanga isumaqarlunga soorlu ajortoqaannartoq. Sunaaffa ajortoq. Kisianni tassa Ghost Trackers takkumaarpugut. Immaqa. Ilissi isummassi naapertorlugu Inuk suna pikkoriffigivallaamila. Police guard, ila sunamaana. Suu, Inummik ateqarpunga maanilu. KNR-imi inuusuttunut meeqqanullu aallakaatitassiortuusarpunga. Annerusumik meeqqanut Issittormiuaqqanut suliaqartarpunga kisianni aamma inuusuumut aamma peqataangaatsialaartarpunga immiussanut. Ilanngutassiani ilaanerusarpunga taavalu raatiumi. Taakkuunerup tassa inuusuumi suliarisartakkakka. Aana qummukartoqarpaluppoq, qummukartoqarpaluppoq. Hej. Inga. Ulapinnarpoq. Kisianni aamma Qiiniarsarisut. Suli, naammassivugut tassa. Suliunni aallartinngilaq kisianni aggersarikkinuna misigilaarama arlaatigut kammagiinnerput arlaatigut ajutooqqalaartoq. Uanga nalullugu sooq arlaannik naluara susoqarsimanersoq taamaattumik maanga qaaqqungakkit paaserusukkakka suna ajornartorsiutaanersoq. Okay. Aallartissinnaavunga taava ilaa uanga. Tassa podcastiliortarpunga illit taanna nalunngilara aamma peqataanikuuvutit. Kisianni tassani peqataanerni ajoraluartumik ajorluinnartumik pisoqarama illit ajoqusersorattaarama taanna qinngarnartorujuuvoq taamaaliornerit ilaa. Uanga isummakka annittariaqarakkit inuit ilaasa pisariaqartittarpaat. Isummatit anisinnissaat taamatut assigiinngitsutigut soorlu uanga podcasti atortarpara inuit ilaasa nipilersortarput ilaa. Filmiliortarput ilaa assigiinngitsunik kisianni uanga podcastiliortarpunga. Taamaattumik uanga isummakka annittariaqarakkit tassuuna. Taamaattumik misigisimalaartarpunga illit akornusiiginnaavittartut kisianni isumaga tusarusunnanngilara qinngarnartorujuullutit. Naqqilaaginnartarikkinuna arlaannik kukkusimammat. Naammassinngilanga suli, suli oqariartuutigisara naammassinngilara. Illit taakku inagiiniarsariinnartaravit ingerlaannaq. Nå, kisianni ila oqaatigissara kingulleq aamma qinersinnittartuugavit. Okay. Isumaqarlunga naammassisutit. Kisianni ajunngilaq qanoq misigisimasarpit taama pisoqaraangat. Uangami akornusersortinnissara nuannarinngilara. Allaanngimmat kiffaanngissusiagaasarluni uanga nammineq isummakka, uanga nammineq pigisakka annikkusutakka qamaniittuutikka illit ajornaqaaq anisikkusunnginnakkit. Taamaattumik taama misigisimasarpunga illit oqaluinnaleraangavit uninni ajulerlutit uffa uanga oqaasissaqartunga suli. Taamaattumiguna taama misigisimasartunga. Kiffaanngissusiagaasutut. Okay, aap, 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 aap. Qanormi ilillutit arlaatigut aaqqissuugut. Arlaannik siunnersuutaarsinnaavoq soorlu isumaqatigisinnaasatsinnik imaluunniit imaluunniit filmi nuannarisugut arlaat suna illit aamma nuannarinerpaaviuk? Immaqami filmit tungaatigut nuannarinerpaasammat ilaanniipput Star Warsikkut nuannarisorujuuakka taakku. Taamaallaat siulliit taakku nuannarivallaanngilakka. Aa, uangalu. Aa, aamma illit. Star Wars nuannersuarpara meeraallungali uteqattaarnikuuakka ilumoorput siulliit marluk. Taakku naamik atorsinnaanngivipput. Pingajuanit tassaattaat taakku tamarmik isiginnaarsinnaavakka. Aa, aamma illit. Aa, aamma illit. Ajunngitsorujuusimavutit taava. Ila siulliit pikkunaattorujuupput taakku naamik. Siulliit isiginnaaqqittarnikuugaluarakkit naamik uanga isiginnaarsinnaanngilakka ajornaqaaq taakku siulliit. Allaanngilaq ila piaaralutik taamatut pikkunaallisarsimagaat uffalu taakku isumaqatigiissuarpakkit tassa. Suu, immaqami isiginnaarsinnaagaluarpagut ila. Suu, tassa isiginnaarumaarpagut. Popcornilullaqqittorujuuvunga, popcornilorsinnaavunga. Taava soorlu taratsillunga immaqa. Aa, suu, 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 tassa popcorn taratsilaarlugit, taratsilaarlugit taakku mamartorusaq. Punnilissanngilagut kisianni, punni ajornaqaaq puallarnartarnermut. Uangalu massakkut ila naakka sissuilaartorujuullugit. Ila kisianni ila tassa filmi aallartillugu. Immaqalu unnugu isiginnaarsinnaavunga Phantom Menace siulliullugu. Gustav, taanna aamma pikkunaangaarput. Siullermik taanna pikkunaangaarput. Phantom Menace. Tassa siulliit piginnarlugit, Phantom Menace isiginnaarlugu. Star Wars normu et Phantom Menacemik aallartilluni. Kiisaluunniit apeqquseqqalerpara filmit tungaatigut nalunngisat taama taatigut. Nalualluunniit filmini isiginnaarneqarnerpaat ilaanniittut tulleriiaarnerat qanoq innersut. Taamatut oqaqqissanngilluinnarputit uanga pillunga. Uanga filmit tungaatigut ilinni nalunngisakka annertunerussuupput. Tassa uanga nalunngilakka Star Warsi ima, qassiuppama, en, to, tre, fire, fem, ni, qulingiluassaq nalunngilakka uanga pitsarujuuvunga tamakku tungaatigut sissuissuutit. Taekwondortarpunga. Nalunngilaq ila taekwondo imminut illersorniarnermut taamaallaat tunngassaasoq. Nalunngilara. Coffee Molly. Nej. Naamik uanga Maalimik ateqarpunga. 26 ukioqarpunga. Inuuissiormi Issittormiuaqqanilu sulisarpunga. Issittormiuaqqani meeqqanoortitsisarpugut inullu. Taava assigiinngitsunik tassani sammisaqartarpugut apeqqutaalluni suna suliarinerlugu. Taava ukua, uanga assigiinngitsunik suliaqarlunga nuannarisorujussuusarakku. Makkua allaannaavillunga immaqa uannoorpallaanngillat. Kisianni assassorneq arlaannik suliaqassallunga. Makkua DIY-nik taasarpagut, do it yourself, immaqa tusarnikuusimassavasi. Tassa taakkua uanga suliarinerusarpakka. Dying to believe in what you heard. I was staring straight into the shining sun. Tamaat sulilluni nuanneruloorpoq, inuttut aamma ineriartornarpoq. Oqaatsit tungaatigut ingammik ineriartussutigerujussuarnikuuara. Ilimaginikuunnginnakku, tassami. Aap. Oqaatsit tungaatigut pikkorissinikuugaanga suli pikkorinnerulersinnaavunga nalunngilara. Kisianni nuannareqaara manna aamma suulluunniit suliarisinnaasaratsigit. Ammagami uannuuffaarinera iluareqaara. Nipilersoqatigiittoornat atoreerpaat Qarlutit Piikkit. Inuusuit Akunnerit. Illit inuttut suna pingaartitariviuk? Naammassisaqarnissaq. Pissutigalugu soorunalimi maani angummanniarfeqartarpugut, assigiinngitsorpassuit suliat aalluttarpagut. Upernalernerani ulapissuarpugut, uanga aamma nammineq inuttut. Nipilersornerup tungaatigut eqqarsaatigalugu aamma tusarnaartitsisaratta. Inuttut nammineq aallutakka aamma aallunnissaat tassami aamma naammassinissaat ajunngitsumik tunniussilluarnissara immaqa pingaartittarpara qanorluunniit annikikkaluarpat, annertugaluarpat tunniussilluarusuttarpunga. Immaqa taanna inuuninni suliat tungaatigut pingaartittarpara. Taavalu soorunalimi ilaquttat asasakka, ikinngutikka aamma soorlu. Apeqqutaalluni sumiinnerlunga inuttut aamma tapersersorteqarnissaq pingaartorujussuusarpoq. Sammisagut nuanneq. Aliikkutaavipput aammattaarlumi uku teknikerigut maani aamma isersimaqatigigatsigit tassa filmiliortut, qanoq maani studiami periuseqartarnersugut filmiliukujukkaat. Behind the scenes taama taallugu aallakaatitassiaq taanna aallakaatikkumaarpoq. Qanoq suleriuseqarnersugut tassani takuneqarsinnaajumaarlugu. Ilaatigullu immitsinnut ilisaritikkumaarluta. Pissanganaq. Ja. Taqqama ajortaqaaq blues aallartereerpoq. Qujanaq tusarnaarassi. Ja. Erniinnaq nutaarsiassaqartitsisoqassaaq. Pissanganaq. Bye. Bye. Ajortaqaaq. Ima, ima, ima.